sambahon pasalamatan, kaitungon niyang magkagurang man. Umahon ang kaguranan, mag-awit sa Diyos. Pamibi sa pagpuon, maluhod po kita. Mahirako na gayong paratubos, Jesus na samuyang kagurangnan, ruluhod sa imong pamitisan, inuumaw niya mo ang sa imong sinanglitan na lalawgon, nahuli sa samuyang kalagtasan, napaduman ka sa Getsemani, sa pagpamibi sa imong Diyosnon na Ama. Duman sa Getsemani, ginanot ka nin dugo na nagdalihig sa imong mahal na lawog, asin inako mo ang pasaluib na hadok, nin apostol na tampalasan, na iyong sukat ikamidbid sa imo, kan sa imong mga kaiwan. Puon duman, sagkod na ipako ka sa krus, dai masabi ang sa imong mga kasakitan na tinios, para sa samuyang kaligtasan. O mahirako na paratubos, dai lugod kami maging mga pasaluib sa imo, huli kan samuyang mga kasalan. At ngani sa